mertua gua, bego. Begini. Ini ada apa? Apa yang mertua gua? Ini Pak Hansip. Katanya saya dengar-dengar pebodong ini katanya dia punya anuan topeng. Maksudnya? Maksudnya kebetulan sekali saya memang disuruh Pak Amir, disuruh ke rumah bodong, sama disuruh ke kantor kelurahan. Mau lapor maksudnya. Bentar. Nah, semua begini. Dundungan saya dulu sakit. Sekarang mau pulang. Iya. Ada yang ditunggu? Kalau saya kira di antara tidak dan iya. Terowongan berarti maaf lagi baik. Bukan dokter. Kalau bilang dokter banyak waktu. Gagap, duduk sana. Gagap. Ya. Kalau bapak dokter ada waktu, sering-sering ke sini. Insya Allah. Insya Allah datang. Mau berangkat sekarang? Iya. Silakan, terima kasih. Tapi begini ya. Ini apa pantangan? Ada pantangan makanan? Oh, nggak ada dipantang. Nggak ada pantangan. Silakan, mau makan apa saja, asal jangan lumut dimakan. Apa lumut? Emang biasa. Apa nih? Apa? Ini duit. Ini. Makasih. Saya juga mengucapkan terima kasih. Iya. Terima kasih banyak ya. Iya. Nyari kantong susah lah tidak. Saya dulu. Terima kasih. Dokter lucu bener. Kayak dokter zaman Jepang. Iya. Zaman Jepang. Saya juga mengalami zaman Jepang itu. Tapi saya tidak lama ya. Oh, nggak lama. Banyak pasien. Oh, karena dikasih ongkos. Iya. Nggak punya anak, dokter? Punya. Oh, anaknya pada gede? Wow. Kakak sering, sering ini? Oh, berkelahi. Bukan nama. Ini berkelahi belum tahu? Oh, tidak pernah. Oh. Itu tergantung orang tuanya. Ya kan? Ya. Kita mendidik anak juga harus teliti. Iya, terima kasih dokter. Ya? Iya. Jangan sampai mereka mengadakan perkelahian. Itu tidak baik. Tidak baik. Tidak baik. Tidak baik. Tidak baik. Minum. Begitu udah dikasih ongkos ngomongnya lain. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau makan dulu dokter? Terima kasih. Kan itu bener amat kalau begitu kan? Sekarang gua udah sehat. Alhamdulillah ya Allah ya Rob. Tuh, bener kan? Niat ya. Makanya jadi orang jangan marah-marah mulu. Kalau udah sakit siapa yang ngerasain? Udah bini kagak, anak kagak, mana sakit, ke belakang sakitnya udah keterlaluan kan? Lu gua tahu sakit ngarepin gua mati lu ya. Nah, gua enggak dah. Kalau juragan mati saya sama siapa? Lu mau ambil harta gue semuanya? Wah, enggak, semua ngarah hartanya, yang penting juragan kerennya. Gue udah niat. Kenapa? Kalau umpamanya gue baik, iya, gue mau nanggap topeng, gue mau nanggap dangdut. Oh, juragan ngomong begitu. Ini sekarang lo pergi. Saking juragan senangnya penyakit baik. Alhamdulillah ya Allah, ya Rob. Emang kalau dipikir-pikir coba, kita sehat, kadang-kadang kita lupa. Lupa. Buat begadang. Buat begadang. Buat minum-minuman keras. Iya. Buat minum-minum yang kagak-kagak. Itu, bener kan? Ya, giliran sakit ya. Nah, kayak ayam sayur. Nah, ini. Makanya juragan, jangan kebanyakan pikir. Satu, ini buat apa nih? Lo cari topeng. Topeng apa sih kan? Topeng. Topeng per bungkus, per apa? Oh, bukan per kilo. Sekilonya berapa kan? Sekilonya mampus loh. Topeng. Oh, kesenian topeng. Iya, Betawi. Oh, kesenian Betawi maksudnya juragan ini mau pesta. Saking senang. Saya dengar mau begini kan. Yang sering manjat topeng mau bodong. Udah pergi. Saya permisi kalau gitu ya. Yeah. Sekarang cari. Yeah. Buat kapan aja gitu? Buat kapan gua tabok mampus lo? Kapan harinya? Nyarinya sekarang pergi. Ini malamnya buat pestanya kapan? Besok. Nur, semalam gua keluar jam 2. Terus kayaknya nggak ada ronda di atas 9. Masa udah pada RT 1 sih, yang baru kemarin? Kan ronda bukan giliran kita. Iya, tempo-tempo kan di RT 1 udah dibikin ansipnya untuk membantu keamanan. Kita sebagai warga membantu, bukan enak tidur. Sebab sering terjadi ya. Ada orang suara apa tuh? Main bola. Lu kan kedenger ngomong, Nur. Lu ngomong udah 5 menit kagak ngeh aja gua ngomong. Lu gimana sih, Boy? Di RT 9 harus diadain sebagai petugas ansip untuk membantu keamanan lingkungan. Kan udah didaftarin. Nah, pindah nih anak ngomongnya dah. Warga yang didaftarin maksud gua salah satu warga, kita jadikan ansip, kita kasih honor dia. Boy, lu udah kayak kereta lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bangun, bangun. Kamal. Ada tamu itu. Rin? Iya, Pak. Nah, tumben lo. Tumben bener nih. Ngomong-ngomong, Pak Bodong mana? Mertua gua? Iya. Biasa dia masih nyari belum datang. Ah, bukan. Tadi saya ke rumahnya. Pansip. Ada? Katanya udah jalan. Kok belum nyampe ya? Pak Bodong bukan pulang mudik ke Cibodong. Cibodong? Dari Sumbangan Depok lewat dikit. Iya, Cibodong. Cilodong. Ya, pindah-pindahin nama aja ya. Kata Cilodong, Cibodong. Belum mertua gua bego. Begini. Ini ada apa? Ini mertua gua. Ini Pansip. Katanya saya dengar-dengar Pebodong ini katanya dia punya anuan topeng. Maksudnya? Maksudnya kebetulan sekali saya memang disuruh Pamir, disuruh ke rumah Bodong, sama disuruh ke kantor kelurahan. Mau lapor maksudnya. Bentar. Nah, semua begini. Dundungan saya dulu sakit, sekarang baik. Rupanya dia punya utang ucapan. Kalau dia sembuh mau manggil topeng, dia bilang begitu. Sebetulnya kalau kita bicara soal ucapan, itu iya, kan sama juga janji, Rin. Ya? Iya kan? Iya. Misalnya kalau kapan anak saya sakit misalnya, iya. Kalau dia baik, Kaul, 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 kaul. Kenapa dia? Jangan ikut ngomong, nyamber aja lu. Lu kalau sama teman sedikit nggak apa-apa kan, Lih? Dulu Pak Bodong sering ngomong sama saya. Sebelumnya dia jadi hansip sini, katanya dia udah pernah jadi panjang topeng. Kata dia. Kurang tahu dah tuh saya tuh. Tapi saya sih pernah lihat juga, pernah dia ngobrol waktu saya jadi sama anaknya. Masih saya bener sama si Omas. Iya. Emang suka diajarin si Omas, belajar nopeng katanya Neng, gitu. Oh. Tapi itu saya kurang tanggap, gitu. Kalau Pak Bodong, saya percaya kalau dia banyak topeng. Soalnya kalau banyak topeng kan ngomongnya kuat. Orang kalau bibir-bibirnya tebel kan kalau ngomong kuat, biasanya. Ini kebetulan sekali memang saya di rumah Pak Bodong tujuan kemari. Pak Bodong nggak ada lah, jadi Pak Bodong ketemu di sini. Nah, udah kagak bersiram. Wah. Saya mau manjerin topeng sama Pak Bodong. Ini ngeluarin duit. Ini mau nyari topeng. Dengar berita, Pamir katanya mau bayar kaul. Iya, ini lagi diomongin. Ada perkataan katanya. Perkataan mau kaulan anggap topeng. Jadi pestanya? Jadi. Yes, ini dia gue bisa tuntun dia nih. Ada apa? Topeng. Topeng main. Topeng. Lah, perkataannya kan topeng. Lah iya perkataannya topeng, masa yang dateng garong. Gak usah pusing-pusing topeng. Iya. Udah aja Pebodong perabotannya mainin. Oh, jangan. Perabotan apa? Perabotan topeng? Bodong perabotannya lah. Oh. Topeng. Topeng. Topeng, perabotan topeng. Nah ini begini. Satu, topeng. Dari sononya sih emang 60. Panjangnya. Iya, tapi ini yang 10 nanti belakang, nanti kalau Pak bertanya 60 gitu, Pak. Izinnya lah. Surat-surat izin. Nah, ini maksudnya begitu, Pak. Yes. Makanya saya kemari juga maksudnya nanti Pak RT, Pak Lurah, maksudnya supaya datang ke sana, izinnya udah malam minggu besok. Malam minggu besok udah izin mah di sini bikin surat izin mah lah. Duitnya lah nggak bisa. Lu salah, nggak teliti lu ngomongnya. Dulu, ini mah panjer topeng. Dulu lah. Emang kalau izin pakai duit juga? Harus ada surat izin dulu. Oh, dulu. Nah, ini panjer, ini buat emang surat izin berapa duit, Pak? Dari kita kan namanya dari RT ke RW, lurah, camat, kepolisian dan ramil. Iya, ramil. Ansip kan lagi. Itu bahasa sekitar berapa anggarannya, Pak? Itu banyaknya 40. 40. Itu dah, 40. Penting itu. 40. Nah, jadi pebodong topeng 10. Lima dong. Emang tinggal segini. Mampus nggak dapat topeng ya. Anu gua lurah. Iya. Ini nih. Ini panjer topeng 10. Ini. Tuh. Ambil mau ini. Nah 20 dah. Nah ini kagak kebagian tukang kendang, tukang rebab, dan lain sebagainya.